ערגעץ ווי די מ'דארף נישט צו שטארק מורא האבן פון די זון, דאס יעצט ארייננעמען אין חשבון. אמת איז ס'איז שוין אביסל העכער יעצט, אמת איז שוין העכער, מ'דארף שוין נישט, נישט קיין גרויסע פראבלעם. די עיקר פראבלעם איז מיך באמת. Okay. איז אזוי, מען גייט היינט לערנען, מען הייבט אן דף נ' עמוד א', די אונטערשטע משנה, מ'וועט זען ווי ווייט מען קען ווי ווייט מען קען אנקומען. איז די סוגיא וואס מען גייט היינט לערנען איז, האסט געדרוקט די button? נישט געדרוקט די button. ס'ארבעט? על כל פנים, איז די מעשה אזוי, מען גייט היינט לערנען, די ערשטע סוגיא וואס מען גייט היינט לערנען איז וועגן סבלונות. סבלונות איז, די שטייגער איז געווען, דעמאלטס איז די שטייגער נאך היינט אזוי, אז נאך מען האט, איז דא א חתן כלה, איז שיקט מען presents. היינט שיקן ביידע זייטן שיקן presents. איז אמאל, דעמאלטס האט די חתן געשיקט פאר די כלה געוויסע presents, jewelry, ס'איז די ערשטע מאל האט מען געשיקט איז געווען א גרויסע סעודה אויכעט, ס'איז געווען א גאנצע סעודה סבלונות אין אשכנז, די מנהג געווען די חתן מאל באמת, וואס איז מ'האט געמאכט אין אשכנז, וואס היינט רוב מאכן שוין נישט קיין חתן מאל חוץ פון די סקווערע, די טשערנאבלע, אבער אמאל גאנץ יהדות אשכנז די נאכט פאר די חתונה האט מען געמאכט א סעודה סבלונות, און ס'איז געווען די חתן כלה מ'האט געמאכט א סעודה צוזאמען, און ס'איז געווען אין געוויסע פלעצער מורא'דיג אינטערעסאנטע מנהגים, כ'קען נישט אריינגיין אין דעם היינט ווייל מ'וועט שוין נישט אזוי שטארק relate ן צו די חתן מאל. אבער מורא'דיג אינטערעסאנטע מנהגים געווען, די חתן'ס friends מיט די כלה'ס friends, עיין שם. על כל פנים דאס איז געווען די סעודת סבלונות. איז סבלונות, וואס איז די idea פון סבלונות? מ'שיקט, די חתן שיקט פאר די כלה א present. איז איז דא בעצם צוויי מהלכים מ'קען לערנען די גמרא, קען זיין ס'איז אביסל פשוט'ער צו לערנען ווי תוס'. איז איז די איז די idea איז אזוי, אונז ווילן מיר וויסן וואס געשעט אז דא איינער וואס ס'איז דא דא א חתן כלה וואס קענען זיך דא בעצם א מאן א מאן מיט א פרוי וואס קענען זיך, און ס'קומט אן צו די פרוי א diamond ring מיט עדים. יעצט אונז ווילן מיר וויסן צו מ'דארף דא חושש זיין אז ס'איז דא געווען קידושין פריער, איז די פרוי א ספק אשת איש, ווייל וואס עפעס קומט איר א diamond ring, על כרחך איז דא געווען א קידושין פריער. איז יעצט די פרוי א ספק אשת איש אדער נישט? דאס איז אונזער שאלה. בסדר? יעדער פארשטייט? מאכסט א funny face. ס'איז נישט קיין funny face. המקדש שתי נשים, המקדש שתי נשים בשווה פרוטה. לאמיר נעמען, יא די משנה הייבט אן פון א דין פריער, איינער מקדש א פרוי, צוויי פרויען מיט איין פרוטה. יעצט אונז ווייס מיר אז א פרוי איז מען מקדש בכסף שטר וביאה, כמה, וויפיל איז כסף? בית הלל אומרים בפרוטה, איז יעדע פרוי דארף א גאנצע פרוטה. ער גייט צו צו צוויי פרויען מיט א פרוטה און ער זאגט הרי אתן מקודשות לי. יא, מיט די פרוטה. פיין. או אשה אחת בפחות משווה פרוטה, מקדש איין פרוי בפחות משווה פרוטה. אף על פי ששלח סבלונות לאחר מכאן, אפילו ער האט געשיקט סבלונות נאכדעם, סבלונות איז presents, איז אפילו ער האט געשיקט סבלונות אינה מקודשת. פארוואס? ווייל איך זאג נאר, איך זאג נישט אז די סבלונות איז א נייע קידושין, ווען די סבלונות איז א נייע קידושין, זאג איך okay, אז ער האט פריער מקדש געווען א garbage קידושין, יעצט איז ער מקדש מיט א diamond ring, א diamond ring קענסטו מקדש זיין 15 פרויען. איז אבער איך זאג אז נישט ווען ער שיקט קידושין וועגן די קידושין, ער שיקט דא סבלונות פאר די פריערדיגע קידושין, ער שיקט נישט דא סבלונות צו שאפן א נייע קידושין, וועגן דעם איז אינה מקודשת, פארוואס שמחמת קידושין ראשונים שלח? וכן קטן שקידש ווען ער איז געווען 7 יאר אלט האט מען אים חתונה געמאכט מיט די מיידל, און נאכדעם, נעבעך, איך האב יעצט, ממש שבת האב איך געליינט, לאמיך ענדיגן די thought, כ'וועל זאגן נאכדעם וואס איך האב געליינט וועגן שבת, איז א קטן האט מקדש געווען ווען ער איז געווען 7, און נאכדעם קומט ער די בר מצוה, און נאכדעם, נאך די בר מצוה שיקט ער א diamond ring, אדער שיקט א באש, אדער פארשידענע אנדערע סבלונות וואס די שטייגער צו שיקן, איז זאג איך נישט אז יעצט איז ער מקדש מיט דעם מוקצה, ניין, ער שיקט א מוקצה ווייל זי איז זיין כלה, וועגן דעם שיקט ער, נישט ווייל ער וויל דא יעצט מאכן א נייע קידושין, און וועגן דעם איז זי ווייטער נישט מקודשת. איז אין אנדערע ווערטער, סבלונות שאפט נישט א נייע קידושין, ווייל ווען ס'איז דא א פסול'ע קידושין, זאג איך אייביג אז די סבלונות וואס מ'שיקט נאכדעם איז על דעת די פסול'ע קידושין. און וועגן דעם איז אינה מקודשת. וואס איך געליינט שבת איז אבער די גזירה פון די קאנטאניסטן איז איז א גרויסע חלק פון די שפיל געווען אז די חתונה געהאטע מענטשן האבן שוין נישט געווען איז שוין נישט געווען בכלל די גזירה, פלעגט מען חתונה מאכן זעקס זיבן יעריגע קינדער. און יענער מצייר וויאזוי א חתונה זעט אויס איז ממש א הארצרייסעניש. זאגט אז א טאטע וועקט אויף א 7 יעריגע זון אינמיטן נאכט און זאגט אים מ'גייט, ווי גייט מען? צו די מיידל די next door neighbor גייסט יעצט חתונה האבן מיט איר. קיצור מען קומט אן צום חופה, און ס'איז קידושין דרבנן ווייל ס'איז קטנים, אבער מען קומט אן צו די חופה און דער חתן אזוי מיט אזעלכע אויגן אזוי דאס, און ער האט נישט זיין שיך ווייל ער האט פארלוירן זיין שיך, און ער וויינט ווייל ער טראגט נישט זיין שיך, ער האט נישט קיין אנונג וואס טוט זיך מיט זיך, און די מיידל ווייטער איז איז זי אויך אויפגעשטאנען מיטן שלאף זענען ביידע overtired, און מען דארף זיי חתונה מאכן, so ס'איז מורא'דיג comical פשוט די גאנצע חופה, אבער ס'איז א טראגעדיע, ממש אזוי, און נאכדעם זענען ביידע געגאנגען שלאפן צוריק אהיים, און מארגן שפילן זיי ווייטער כאחד האדם, און זיי fight ן זיך, אבער ס'איז זיין ווייב, און ער טשעפעט איר, און נאכדעם זי, ממש, ס'איז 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 נעבעך א גרויסע טראגעדיע, אבער על כל פנים, אין אזא situation איז די מתנות וואס מען שיקט נאכדעם איז נישט נייע קידושין, ס'איז א המשך פון די אלטע קידושין וועגן דעם טוט עס גארנישט אויף. זאגט גמרא וצריכא די צוויי די צוויי אופנים סיי די צוויי פרויען ביי פחות משווה פרוטה מיט א פרוטה און סיי איין פרוי פחות משווה פרוטה מיט די דין פון קטן. יא האסט דא בעצם דריי קידושינס וואס זענען void קידושינס און ביי אלע פון זיי זאגט מען די דין אז סבלונות טוט גארנישט אויף. וצריכא דאי אשמעינן שווה פרוטה איידי דקא נפיק ממונא מיניה טעה אבל פחות משווה פרוטה אימא יודע שאין קידושין טפל פחות משווה פרוטה. זאגט גמרא ווען ס'שטייט נאר די דין פון צוויי פרויען מיט א פרוטה וואלט איך געזאגט אז דער מענטש מאכט א טעות ווייל ער ווייסט אז ער האט גע spend ט געלט וואס איז ראוי פאר קידושין און ממילא טראכט ער אז די קידושין איז גוטע קידושין און נאר נאר אויף אזא אופן זיך די סבלונות טוט נישט אויף אבער פחות משווה פרוטה וואס סתם איינער מקדש מיט א מיט א מיט א פלעסטיק דאס יעדער ווייסט אז ס'טוט גארנישט אויף איז ממילא אזא אופן וואלט איך געזאגט אז סבלונות טוט יא אויף א נייע קידושין קא משמע לן אז אפילו א מקדש אשה בפחות משווה פרוטה אויך נישט. זאגט גמרא פיין, די צוויי פעלער וואלט איך געמיינט, ווייל סוף כל סוף איז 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 סוף כל סוף איז זי קען ווען זי זי איז א בת קידושין, אבער א קטן יעדער ווייסט, און ממילא א קטן וואלט איך געמיינט אז די קטן סבלונות איז יא קידושין, קא משמע לן אלע דריי פעלער, לאמיר זען די גמרא אינעווענדיג, צריכא דאי אשמעינן שווה פרוטה, איידי דקא נפיק ממונא מיניה ווייל ער האט גע spend ט א שווה פרוטה וואס דאס איז געלט פון קידושין, טעה. האט ער געמאכט א טעות, און וועגן דעם זאג איך אז די סבלונות איז נישט לשם קידושין, ווייל ער רעדט זיך איין זיין קידושין האט געהאלפן, א פחות משווה פרוטה, אימא יודע שאין קידושין טפל מפחות משווה פרוטה, וכי קא משדר סבלונות אדעתא דקידושין קא משדר, די סבלונות זענען נייע קידושין, און וועגן דעם דארף שטיין די הלכה פון פון פחות משווה פרוטה. ואי אשמעינן הני תרתי משום דבין פרוטה לפחות משווה פרוטה לא קים ליה לאינשי. א מענטש קען מאכן א טעות צווישן א פרוטה און א פחות משווה פרוטה, ס'איז קליין געלט. אבל קטן שקידש הכל יודעים שאין קידושין אין קידושי קטן כלום, אימא כי קא משדר אדעתא דקידושין קא משדר, קא משמע לן, אז נישט, וועגן דעם דארף מען האבן אלע דריי פעלער אין די משנה, און צו זאגן אז קיין איינע פון די cases אויב ער שיקט סבלונות נאכדעם, די סבלונות איז קיינמאל נישט מיט די כוונה אויף א נייע קידושין, ס'איז אייביג אויף די כוונה אויף די אלטע קידושין, און וועגן דעם איז די קידושין גארנישט ווערט. איתמר, וואס איז סתם, אזוי מ'האט פריער געשמועסט אנהייב, מ'רעדט נישט, אונז ווייס מיר גארנישט, אונז זעהן מיר ס'קומט אן, again, לערן מיר לויט תוספות, אונז זעהן מיר ס'קומט אן צו די פרוי, יעצט קען זיין ס'דא דא א דין ודברים צווישן די מאן מיט די פרוי, אבער אונז ווייסן מיר נישט עד כדי כך, איז איז אונז זעהן מיר די מאן מיט די פרוי קומט אן איין טאג מיט איידעם א diamond ring, יעצט א diamond ring איז סבלונות, right? א diamond ring איז נישט, ווען ס'קומט אן א פשוטע ring איז קידושין וודאי, right? ס'קומט אן א diamond ring אדער לאמיר זאגן א diamond necklace, א diamond necklace איז די שטייגער צו שיקן צו א כלה, איז יעצט דא קומט אן מיט איידעם א diamond necklace ווילן אונז וויסן אויב די פרוי איז א ספק אשת איש, פארוואס מאכט אייך ס'קומט דא א diamond necklace? זיכער זיכער א מאן זיידע איז דא געווען א קידושין, קיינער שיקט נישט א diamond necklace צו סתם א פרוי. איז דאס די איז דאס די שאלה, איתמר רב הונא אמר, חוששין לסבלונות, ווען אונז זעהן מיר סבלונות זאל אנקומען איז מען חושש אז דא איז געווען קידושין, וכן אמר רבה חוששין לסבלונות, אמר רבה מותבינן אשמעתין, איך גיי פרעגן אויף זיך, גיי איך פרעגן א קשיא, אז וואס? ס'שטייט אין אונזער משנה, אף על פי ששלח סבלונות לאחר מכאן אינה מקודשת, אז אפילו מען שיקט סבלונות נאכדעם, איז מען נישט חושש אז ס'איז דא געווען קידושין. איז זעהסטו דא אז ס'קומט אן סבלונות צו א פרוי, בין איך נישט חושש אז ס'איז דא געווען דא פריער קידושין. לכאורה לויט לויט ווי אונז האבן געשמועסט אז חוששין לסבלונות דארף מען חושש זיין יעדע מאל א פרוי באקומט סבלונות דארף מען חושש זיין דא געווען א קידושין און ממילא דא אויך איז בעצם לאמיר זאגן אפילו די ערשטע קידושין נישט גוט קידושין וואלט איך דא געדארפט חושש זיין אז אינצווישן איז געווען א קידושין אויב איך האלט חוששין לסבלונות זאגט די גמרא ניין אמר אביי האט אים אביי געענטפערט פאר רבה ס'איז נישט קיין קשיא דא ווען ס'איז גארנישט דא ס'איז דא א בעצם אונז ווייסן מיר גארנישט אויב אונז ווייסן מיר גארנישט זאגן אונז אז לכאורה איז דא געווען א קידושין אבער אויב אונז ווייסן מיר דא געווען א שלעכטע קידושין, איז אונז זאגן מיר אייביג אז ער רעדט זיך איין אז דער void קידושין איז געווען א גוטע קידושין, און וועגן דעם די סבלונות שיקט ער ווי די נארמאלע חתן כלה. אבער ווען ס'איז נישט געווען גארנישט פארדעם, ס'נישט דא דא קיין history, אוודאי בין איך יא חושש אז ס'איז געווען דא א קידושין. אויב there is no known prior history זאג איך אז מסתם אנאנ צד איז געווען דא א קידושין, און ממילא די סבלונות שיקט ער אלס חתן כלה. אבער אויב איך ווייס ס'איז געווען דא א שלעכטע קידושין, רעדט ער איז על דעת הראש על דעת קידוש ראשונים שיקט ער, קידוש ראשונים איז דאך נישט גוט, און וועגן דעם. איז איז נישט גוט, אבער אויף א נארמאלע אופן, איך הער נישט. ווייל וועלכע נארמאלע מענטש שיקט פאר א פרוי א diamond necklace? אה, ער וויל יעצט ווערן engaged? ניין, איז רעד, גיי רעד מיט איר, זאג איר דו ווילסט איר מקדש זיין, טו עס, אונז זעמיר נישט חושש אז ער וויל איר יעצט מקדש זיין. לויט רשי יא גראדע, לויט רשי, איך גיי נישט confuse ן, עס איז גלאטער אזוי, okay? אונז אונז האלט מיר נישט אז יעצט קומט דא קידושין, נישט אז זיי האבן נישט געזאגט אז ס'איז לשם קידושין, זיי האבן גארנישט געזאגט, ס'איז נישט מסתבר ווי געמאכט תוס' צו קידושין, סתם איז נישט קידושין, נאר וואס נאך מער חושש אז פריער איז דא געווען קידושין, איז יעצט אויב איך ווייס גארנישט פריער, פיין, זאג איך אז לכאורה חושש אין די קידושין, אויב איך ווייס פריער אז ס'איז געווען א קידושין וואס ער רעדט זיך איין איז יא געווען א קידושין, נאר אונז ווייס מיר על פי הלכה איז נישט קיין גוטע קידושין, אויף דעם זאגן אונז אז ער שיקט עס על דעת ווייל ער איז א חתן, אונז ווייס מיר ער איז נישט קיין חתן, ממילא איז נישטא וואס חושש צו זיין. מוזינען א שמעט נפש שולחן זיך לאך מכאן אייניג מקדש אמר לאביי הותם כדקתני טעמא שמחמת קדושה ראשונים שלח וועגן דעם איז נישט חוששין לסבלונות אבער סתם אזוי יא חוששין לסבלונות איכא דאמרי ניין איכא דאמרי פארקערט רבה נוצט אונזער משנה טאקע א ראיה אמר רבה מנא אמינא לה אז חוששין לסבלונות כדקתני טעמא שמחמת קדושה ראשונים שלח וועגן דעם איז נישט גוט אבער הכי דתאי הא בעלמא הוה קידושין בעלמא בין איך חושש אז ס'איז יא געווען דא א קידושין ואביי אביי זאגט ניין, א ראיה האסטו נישט. לא מיבעיא קאמר, לא מיבעיא בעלמא דלא נחית לתורת קידושין כלל. בעלמא, אויף א נארמאלע case, ווי איך ווייס נישט אז דא איז דא געווען א נארמאלע case, א נארמאלע case וואס אונז האבן זיי נישט געזען האנדלען קידושין. דארט איז א נארמאלע, מין אזוי, לויט די לשון איז אביי קומט פארענטפערן, אביי קומט זיך דינגען. יא וואס איז לויט די לשון? לויט די לשון איז רבה ברענגט א ראיה פון אונזער משנה אז דווקא ווען ס'איז דא א שלעכטע קידושין איז מען נישט חושש, אבער ס'איז נישט דא קיין שלעכטע קידושין איז מען יא חושש. זאגט אים אביי ניין, פונקט פארקערט, קענסט לערנען אזוי ווי דו קענסט לערנען די משנה אזוי, קענסט לערנען די משנה פארקערט, קענסט לערנען די משנה אז לא מיבעיא ווען אונז האבן נישט קיין known history איז פשוט אז מען קוקט נישט אן די סבלונות, אבער אפילו ווען איך זע אז I'm already engaged אין קידושין, אפילו הכי איז איז די סבלונות נישט מעיד אויף קיין פריערדיגע קידושין. יא. דאס איז די תירוץ, אביי אביי זאגט אין הכי נמי, קענסט טאקע לערנען די משנה ברענגען א ראיה צו זיך, אבער איך קען לערנען די משנה פארקערט אויך. אויב ברענגסט דו אזא זאך אין גמרא מיינט נישט אז ס'איז בעסער מיין וועג ווי דיין וועג. ס'מיינט אז דו קענסט גארנישט זען פון אונזער משנה, right? דו ווילסט ברענגען א ראיה פון אונזער משנה ווי דיך אז חוששין לסבלונות, איך זאג מ'קען פונקט אזוי לערנען די משנה אז אין חוששין לסבלונות. אביי לא מיבעיא קאמר, לא מיבעיא בעלמא א נארמאלע case דלא נחית לתורת קידושין כלל, מ'האט נישט געזען זיי האנדלען קידושין איז מען איז אזא case איז מען נישט חושש לסבלונות, אלא אפילו הכא דנחית לתורת קידושין וואלט איך געווארט אבער מען אימא הוה קידושין קא משמע לן אז נישט. מאי עבר עלה? וואס איז למעשה? ווען וואס איז למעשה ווען מ'זעט א מאן שיקט סבלונות פאר א פרוי מיט עדים זאל מען זאגן אז, נעם עס אפילו אן עדים, זאל מען זאגן אז ס'איז געווען דא פריער איז געווען דא א קידושין? יא. נעם עס לויט תוס' דארף מען נישט קיין עדים לכאורה, אמר רב פפא עס ווענדט זיך, באתרא דמקדשי והדר מסבלי חיישינן, א פלאץ ווי יעדער נישט דא אזא זאך אז איינער שיקט סבלונות פאר קידושין, איז ממילא איז אזוי ווי ביי אונז, ווי ביי אונז היינט קיינער שיקט נישט א diamond necklace פאר די שידוך, יא, יעצט היינט א שידוך איז נישט קיין קידושין, אבער שטעל דיך פאר די equivalent פון א שידוך היינט איז קידושין, קיינער געט נישט, וואס איז די מנהג ביי די לחיים געט מען היינט א bangle, יא א bangle אדער א א bracelet, דאס איז די מנהג, ס'איז ממש א מנהג קבוע, יא, קיינער, רוב מענ. רובא דרובא מענטשן טוען אזוי. יא, ביי די לחיים געבט מען א bracelet. ווען ס'וואלט געווען אין די גמרא'ס צייטן וואלט געשטאנען אזוי איז למעשה די מנהג. יא, און למעשה קיינער געבט נישט א bracelet פאר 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 די שידוך, נישטא אזא זאך. און ממילא, איינער געבט א bracelet, זאג איך אז דא געווען קידושין. אבער אין א פלאץ ווי די מנהג איז אז מ'געבט פארדעם ווייל מ'וויל דא מקרב זיין די situation, און ממילא מ'פלעגט געבן פאר די קידושין, יעצט דארט איז דארט איז אביסל אנדערש, ווייל דארט איז קידושין, שוין דא א שידוך פארדעם. איז דארט איז אויב אין א פלאץ ווי מען געבט די bracelet פאר די שידוך, פאר די קידושין, נאך די שידוך פאר די קידושין, איז דארט, איז דארט דארף מען טאקע נישט חושש זיין. וואס מאכט אויס? עס קען זיין פארדעם, עס קען זיין נאכדעם, איך האב נישט געזען דא קיין קידושין, האב איך נישט קיין סיבה צו זאגן. זאגט די גמרא, ס'ווענדט זיך אין די מנהג, ס'ווענדט זיך וואס די עולם טוט, אויב די שטייגער איז מען געבט נאר א bracelet נאכדעם, דארף מען חושש זיין, אויב ס'איז דא מענטשן וואס טוען אנדערש דארף מען נישט חושש זיין. אמר רב פפא, בתרא דמקדשי והדר מסבלי חיישינן, מסבלי והדר מקדשי לא חיישינן. זאגט די גמרא מקדשי והדר מסבלי פשיטא. זאגט די גמרא ס'איז פשוט אז מ'דארף חושש זיין. מיין איך, ס'איז דאך זיכער, אויב דאס איז די מנהג און קיינער טוט נישט אנדערש, איז אוודאי דארף מען חושש זיין, וואס איז די חידוש? זאגט די גמרא ניין, לא צריכא דרובא מקדשי והדר מסבלי. מיעוטא מסבלי והדר מקדשי, מאי טעמא נחש מיעוטא קא משמע לן. פשט אזוי, אכציג פראצענט פון society טוען טאקע אזוי, אז זיי געבן די bracelet נאכדעם. אבער ס'איז דא א צוואנציג פראצענט אדער א צען פראצענט וואס געבט פארדעם. און איך זעה דא אז ס'קומט אן א bracelet. דארף איך יעצט חושש זיין אז דא געווען קידושין אויב איך האב נישט געוואוסט פון אזא קידושין? אונז ווייסט מען נישט דא די קידושין. מ'האט נישט געהערט. נארמאל וואלט מען געהערט. דארף מען עס חושש זיין? זאגט די גמרא ניין מ'דארף נישט חושש זיין. אויב רוב מענטשן זענען ערשט מקדש, I'm sorry. פארקערט, איך דארף, איך דארף יא חושש זיין. איך דארף יא חושש זיין. איי וואלסטו זאגן אז ער איז פון די מיעוט דא וואס געט די present קודם? זאג איך ניין, דו האסט נישט קיין רעכט צו זאגן אזא זאך. אויב רוב מענטשן טוען אזוי, אפילו עס איז טאקע דא א מיעוט, קען זיין אפילו א מיעוט המצוי, אויב ס'איז דא, אפילו איז דא א מיעוט, איך דארף נישט חושש זיין, איך גיי בתר רוב. און ממילא למעשה, למעשה די הלכה איז, חוששין לסבלונות ווענדט זיך אין די מנהג. אויב רוב זענען, אויב רוב טוען איין וועג, איז מען טוט מען וואס די רוב, איז מען חושש צו די רוב. פיין. בעא מיניה רב אחא מרב הונא. בעא רב אחא מרב הונא מרבא. החזיק שטר כתובה בשוק. מאי. מען טרעפט א כתובה פון א מאן צו א פרוי. מען זעט א שטר כתובה. איז א כתובה איז וואס די הלכה לכאורה איז וואס מיינט ער צו פרעגן? ער מיינט צו פרעגן אז אויב מען איז חושש לסבלונות ווייל איך זאג איז דא געווען פריער א קידושין א כתובה שרייבט נישט קיין א נארמאלע מענטש שרייבט נישט קיין כתובה, לכאורה דארף מען דא אויך חושש זיין פאר פאר קידושין, זאגט ער ניין, וכי מפני שמחזיק שטר כתובה בשוק נחזיק בה כאשת איש, וועגן איך זעה א כתובה אין די גאס זאל איך זאגן אז א פרוי איז א אשת איש, איך זעה דא א פנויה פון היינט איך ווייס זי איז א פנויה, יעדער ווייסט זי איז א פנויה, זי גייט אין די גאס כאחד האדם, יעצט איך זעה א כתובה אויף איר נאמען, וועגן דעם זאל מען איר מאכן אשת איש? מאכט אויס, מאי הוה עלה? אמר רב אשי ס'ווענדט זיך. באתרא דמקדשי והדר כתבי כתובה אין א פלאץ ווי מ'איז די זעלבע זאך. ס'ווענדט זיך אויף די מנהג. אויב מ'שרייבט די כתובה נאכדעם, איז די הלכה איז אז זי איז מ'דארף חושש זיין זי איז א אשת איש. אבער א פלאץ ווי פארקערט, איז באתרא דמקדשי והדר כתבי כתובה חיישינן. כתבי והדר מקדשי לא חיישינן. אמאל מענטשן פלעגן שרייבן כתובות פארדעם. און ממילא אז מ'זאל האבן גרייט א כתובה. מ'האט געוואוסט אז מ'רעדט דא א שידוך, האט מען געשריבן מיט די חתן כלה א כתובה. אפילו עד היום הזה, היינט. היינט די כתובות שרייבט מען פאר מנהג היינט איז עס 10 מינוט פריער, אבער די מענטשן וואס קויפן fancy כתובות דארפן באשטעלן א כתובה א יאר פריער, ממילא די טרעפסט א כתובה אין די גאס א שיינע אויף פארמעט א שיינע כתובה מיט designs, און די הלכה איז אז מיין פעטער איז געווען ביי א חתונה, און רבי יאשע בער פון באסטן איז געווען מסדר קידושין, און יא א fancy א גבירישע חתונה, און א גרויסע שיינע ריזיגע gorgeous כתובה, ער קומט אן ער זעט די כתובה, צוריסן. צוריסן די כתובה. ער נעמט ארויס א pen און paper, שרייבט זכרון און שרייבט א גאנצע לשון הכתובה. אויף א paper, א נארמאלע paper. און יענער האט זיך אינגאנצן, זאגט ער, זאגט ער מיר, הער מיך אויס, איין טאג גייט דאס זיין ווערט סאך מער ווי יענץ. אים האט מסתם געשטערט די גאנצע זאך, איך ווייס נישט פונקטליך, קען זיין געהאט א הלכה'דיגע פראבלעם מיט דעם. זאג אים don't worry, ס'ווארט דיך דאס, גלייב מיך דאס גייט איין טאג זיין ווערט מער. אבער על כל פנים, איז, איז די שאלה איז, איז זאגט די גמרא ווייטער, מ'גייט בתר רוב. מ'גייט בתר רוב, אז עס ווענדט זיך וואס רוב מענטשן טוען. זאגט די גמרא ווייטער פשיטא, די קוף, די מ'לאזט אויס אז ס'זאל בלייבן פסול פריער, קען זיין די, קען זיין לכאורה דאס איז געווען עפעס אזא פראבלעם. זאגט די גמרא, זאגט די גמרא אז איז לכאורה איז עס פשוט, מקדשי והדר כתבי פשיטא, זאגט די גמרא לא צריכא דלא שכיח ספרא. מ'רעדט דא אין א דארף, אין א דארף איז נישטא קיין, נישטא קיין סופר, ממילא זאל איך זאגן, איז אפילו אין הכי נמי רוב די עולם שרייבט א כתובה נאכדעם, איז וואלט איך געזאגט אז דא דא איז מען נישט חושש, פארוואס? ווייל דא פונקט אנגעקומען א סופר אין שטאט, און ממילא איז ער געגאנגען שרייבן א כתובה, אזוי וואלט איך געדארפט חושש זיין, און ממילא זאל די כתובה אין די שטאט וואו ס'איז נישטא קיין סופר נישט מעיד זיין אויף גארנישט, קא משמע לן אז אויב רוב מענטשן שרייבן א כתובה ערשט נאכן חתונה, דארף מען חושש זיין. מהו דתימא ספרא הוא דאיתרמי קא משמע לן. פיין. יעצט גיימער א נייע סוגיא, און די סוגיא מיר זעהן פון דא ביז מ'ענדיגט היינט, און דאס איז די סוגיא פון כל שאינו בזה אחר זה אפילו בבת אחת אינו. און דעם איז עס גייט זיין צוויי סוגיות היינט, דאס איז איינע פון זיי, אז די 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 idea פון דעם איז אז עפעס וואס קען נישט חל זיין איינס נאכן צווייטן, יא, מען גייט דא רעדן אז איינער מקדש צוויי שוועסטערס אויף איין מאל, צוויי שוועסטערס, ער געבט זיי געלט און זאגן זיי ביידע ווערן מקודשת, און די הלכה איז אז ער קען אז גארנישט געשעט נישט, פארוואס? ווייל היות אויב נאך איך בין מקדש איין שוועסטער קען איך נישט מקדש זיין די צווייטע שוועסטער, און ממילא היות איינס נאכן צווייטן קען עס נישט געשען, איז ווען איך וויל create ן די קידושין אויף איין מאל, ס'קען נישט געשען, היות די צוויי שוועסטערס קענען נישט זיין מקודש אינאיינעם, און ממילא ווען איך בין מקדש ביידע צוזאמען ווערט נישט עפעס א ספק קידושין עפעס גארנישט, ס'ווערט א void קידושין גלייך. לאמיר זען, המקדש אשה ובתה או אשה ואחותה כאחת. איך בין מקדש א פרוי מיט איר טאכטער אדער א פרוי מיט איר שוועסטער אויף איינמאל, אינן מקודשות, קיינער נישט געווארן מקודשת. מעשה בחמש נשים, א מעשה ס'איז געווען פינף פרויען ובהן שתי אחיות, צוויי פון די פינף זענען געווען שוועסטער. וליקט אדם אחד כלכלה של תאנים, און למעשה זיי האבן געהאט figs, און זיי האבן געהאט א פעלד, זייער אייגענע, ושלהן היתה, ושל שביעית היתה, ס'איז געווען שמיטה, ער איז אריין אין זייער פעלד, און האט גענומען א bunch פון תאנים, ס'ווערט א שווה פרוטה, יעצט איז הפקר, וועגן דעם קען ער עס נעמען, right? אפילו עס איז זייער פעלד. און ער גייט צו צו זיי, ואמר הרי כולכם מקודשות לי בכלכלה זו, אלע פון ענק זענען מקודשת מיט די basket פון תאנים. וקיבלה אחת מהן על ידי כולן, און איינער האט עס גענומען פאר אלע פון זיי. איינער האט עס גענומען. איז וואס די הלכה? אמרו חכמים אין אחיות מקודשות. די שוועסטער זענען נישט מקודשות. פשטות די אנדערע זענען יא, אבער די שוועסטער נישט. right? פארוואס? ווייל צוויי שוועסטערס קענען נישט זיין מקודשות אויף איינמאל. מנא הני מילי. ווי ווייס איך צוויי שוועסטער קענען נישט זיין מקודשות צוזאמען? אמר רבי חמא דאמר קרא. ואשה אל אחותה לא תקח לצרור. זאלסט נישט נעמען א פרוי מיט איר צו איר שוועסטער פאר א צרה. יא וואס מיינט א צרה? א צרה מיינט א sister wife. צוויי ווייבער. און ממילא אויב דו האסט א פרוי טארסטו נישט נעמען איר שוועסטער אלס א צרה. דא איז זאגט איז התורה אמרה אז וואס? בשעה שנעשית צרה זו לזו לא יהא לו ליקוחין אפילו באחת מהן. דרשנ'ט די פסוק לא תקח לצרור, דו זאלסט נישט נעמען א צרה, פשט איז נישט אז דו זאלסט נישט נעמען ווען דו האסט דיין ווייב זאלסט נישט חתונה האבן מיט איר שוועסטער אז איר שוועסטער זאל זיין א צרה, ניין, ס'זאל נישט זיין קידושין פון א צרה, ס'זאל נישט זיין א קידושין פון ביידע צרות צוזאמען. זאגט אים רבא אנטשולדיגט, ס'ארבעט נישט דאס. פארוואס ארבעט נישט דיין לימוד? ווייל שטייט נאכדעם אז איינער וואס טוט עס יא האט א כרת. זאגט ער אויב גארנישט געשעהט נישט וואס איז דא דא א כרת? דו זאגסט מיך אז ס'געשעהט גארנישט. אויב די קידושין רעדט, אויב די פסוק רעדט פון די קידושין, אויב די פסוק רעדט פון אז דו ביסט שוין חתונה געהאט מיט שוועסטער נאר מיט רחל, און יעצט גייסטו חתונה האבן מיט לאה נאך מתן תורה, איז דעמאלטס איז איז דעמאלטס אויב איינער טוט אזא זאך איז דא איז דא א כרת, דאס איז פארשטענדליך. אבער אויב דו זאגסט אז די פסוק רעדט פון די קידושין און די קידושין איז נישט חל, אויב די קידושין איז נישט חל וואס איז די כרת איז דא? איז דא עפעס א כרת איינער וואס טוט איינער פאר איינער וואס מאכט זיך נאריש? נישט קיין כרת. זאגט אים רבא דו קענסט נישט לערנען אזוי די פסוק. אמר ליה רבא אי הכי, היינו דכתיב ונכרתו הנפשות אותה מקרב עמם, וקידושין לא תפסו בה, אויב ס'איז נישטא קיין כרת, כרת מי, אויב ס'איז נישטא קיין קידושין איז כרת מי מחייב? אלא אמר ניין, קרא בזה אחר זה, די פסוק רעדט פשוט ווי יעדער ווי יעדער לערנט, וואס? אז אשה אל אחותה, דו ביסט חתונה געהאט מיט איין פרוי, ווילסטו יעצט נעמען איר שוועסטער, טארסטו נישט, און אויב דו טוסט יא און דו וואוינסט מיט איר, האסטו איז א חיוב כרת. דאס איז די פסוק. מתניתין כדרבה דאמר רבה כל שאינו בזה אחר זה, אויב עפעס קען נישט ארבעטן איינס נאכן צווייטן, יעצט איינס נאכן צווייטן איז די ערשטע גייט ארבעטן, נאר די צווייטע גייט נישט ארבעטן, right? וואס געשעט? יא, איך האב חתונה געהאט מיט מיין ווייב, און דאס איז number one, דאס האט געארבעט זייער גוט, יעצט גיי איך צו צו איר שוועסטער, דאס וועט נישט ארבעטן. איז בזה איז בבת איז אויב ס'קען נישט ארבעטן די צווייטע קידושין, ווייל זיי ביידע קענען נישט זיין חתונה געהאט אין די זעלבע צייט, בבת איז בזה אחר זה, איז בבת אחת ווען איך גיי create ן די קידושין אויף איין מאל, עס נישט ארבעטן, כל שאינו בזה אחר זה, אפילו בבת אחת אין. יעצט די גמרא גייט וועלן זעהן צו דער כלל פון רבה איז אמת, נישט ביי קידושין, ביי תרומות און מעשרות. וואס איז די הלכה ביי תרומות און מעשרות? ביי תרומות און מעשרות איז די הלכה אז אויב איך נעם מעשר, איך האב גענומען מעשר פון מיין פעלד, וואס איז מעשר? 10%, right? so איך נעם, איך האב 100 עפלעך, איך נעם צען, און איך זאג דאס איז מעשר. זייער גוט, איך האב גענומען מעשר. יעצט האב איך גענומען נאך 10, און איך האב געזאגט דאס איז ווידער מעשר. ס'איז גארנישט געשען. ס'איז שטות, מ'האט גערעדט דברים בטלים. ס'איז נישט געווארן מעשר, ס'איז גארנישט געשען. לאמיר רעדן נאך מער, אויב איך גענומען אנדערע 10, נישט פון די, נישט פון די, ווען איך, מ'דארף אייביג אנקוקן ביי תרומות, ביי מעשרות, אז דא דא צוויי זאכן אין די זעלבע צייט, ס'איז דא דא צוויי, צוויי issues דא. ס'איז דא איין issue פון טבל, right? meaning, בעצם איין issue ס'טיילט זיך אויף צוויי. ווען איך האב 100 עפלעך זענען טבל פאר מ'נעמט מעשר, מ'דארף נעמען מעשר. זייער גוט. ווען איך נעם יעצט מעשר געשעט צוויי זאכן. די 90 איז געווארן חולין, דאס טאר מען עסן. און די 10 איז געווארן איז געווארן מעשר, און דאס איז געווארן אויס טבל. ווייל ס'איז געווארן מעשר און דאס געבט מען פאר די לוי און די לוי קען עס עסן רואיגערהייט, ער דארף נעמען איין פון זיי דארף ער געבן פאר א כהן. יא? יעצט, דאס געשעט. יעצט, וואס איז דא געשען? איך האב גענומען מעשר. יא? איך האב גענומען 10 עפלעך אויף 90. געווארן איז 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 perfect, איז גוט. יעצט נעם איך אנדערע 10, נישט פון די 100, איך נעם נאך 10, און איך זאג ווידער דאס זאל זיין מעשר. יעצט איך האב גערעדט שטותים, right? יעצט וואס איז די פראבלעם איך האב גערעדט שטותים? אז די אנדערע 10 האט זיך יעצט גענומען איז געבליבן טבל. ס'איז גארנישט געשען. ס'איז געבליבן טבל. so יעצט וואס איז געשען? האב איך גענומען 20 אויף אמאל. איך האב גענומען 20. איך האב נישט גענומען 10 פון דא און 10 פון דארט. איך האב 100 און איך האב גענומען 20 מעשר. און די הלכה איז אז ס'איז מעשר. meaning אזוי, די חולין איז okay. יעצט די 20 וואס איז דא איז א mess. פארוואס? ווייל דא איז דא 10 וואס איז מעשר און 10 וואס איז טבל. מעג נישט געבן מער? ניין, מעשר איז 10. ווייל די תורה זאגט זאלסט געבן 10. תרומה זאגט דיך נישט תורה וויפיל זאלסט געבן, קענסט געבן וויפיל דו ווילסט. אבער. ניין, ס'איז טבל. ווי קען ער עס עסן? דאס איז דאס איז אונזער פראבלעם דא, right? so וואס איז געשען איז אזוי. די חולין איז okay. די מעשר, האלב דערפון. איז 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 מעשר, האלב דערפון איז טבל. so מ'דארף נעמען נאך מעשר אויף דעם, right? מ'דארף עס fix ן, מ'קען עס fix ן, מ'דארף עס fix ן. פרעגט די גמרא איך פארשטיי נישט, אויב 10 נאך 10 קען נישט ארבעטן אלס 1 און 2, און ווען איך נעם 20 אויף אמאל, איז דאס invalid מעשר. כל שאינו בזה אחר זה, אפילו בבת אחת אינו, דאס איז די גאנצע idea פון כל שאינו בזה אחר זה בבת אחת אינו. אויב זיי קענען נישט ארבעטן איינס נאכן צווייטן, איז ווען איך נעם 20, זאגט די תורה, אין כזה דבר. אויב איך קען נישט נעמען 10 נאך 10, קען איך נישט נעמען 20. וואלט גארנישט געדארפט געשען. וואלט די חולין, וואלט אלעס געדארפט בלייבן איין גרויסע pile פון טבל. דאס איז די גמרא'ס קשיא. ענטפערט די גמרא, ניין, א פרוי איז נישט דא אזא זאך, איך קען זיך שפילן מיט א האלבע פרוי מיט א דריטל פרוי, אבער ווען איך נעם 20 און איך זאג די 20 זאל זיין מעשר, וואס גייט געשען איז, האלב פון יעדע שטיקל ווייץ גייט ווערן מעשר, און ממילא גייט זיין א mess, ווייל בעצם, ס'איז דא דא מעשר, נאר האלב. וואס? נאר איך ווייס נישט, איך ווייס נישט וועלכע, איך ווייס נישט וויפיל. 100%, די 80 איז perfect, יא אבער די 20 דא, ווען אונז האבן א קשיא, לכאורה ווען איך זאג הרי זה מעשר איז דברים בטלים, כל שאינו בזה אחר זה, ס'איז נישט דברים בטלים. פארוואס? ווייל די דאס קען זיין מעשר, א שטיקל פון יעדע איינס וועט זיין מעשר. און ממילא דאס ארבעט. איז ווייטער נישט קיין קשיא ווען זי כלל וכל שאינו, יעצט לאמיר זען אינעווייניג. איתיביה אביי. המרבה במעשר, איינער וואס געבט צופיל מעשר, פירותיו מתוקנים, די חולין איז גוט, די אכט, די 90. די 80 אין די case, און מעשרותיו מקולקלין, די מעשר איז messed up, ואמאי נמי כל שאינו בזה אחר זה, אפילו בבת אחת אינו. אמר ליה, שאני מעשר דאיתיה לחצאין. מעשר איז אנדערש ווייל ס'איז האלב, פארוואס דאי אמר רבי זאגט ווען בפירוש, תתקדש פלגא דחיטי ס'קידשא. און ממילא דא ווען ער נעמט 20 איז כאילו ער זאגט בפירוש אז יא האלב פון יעדע שטיקל ווייץ איז א מעשר. זאג מיר פיין, געפועלט. מעשר בהמה, דליכא לחצאין. וליכא בזה אחר זה, right? איינער נעמט מעשר, וואס איז מעשר בהמה? מעשר בהמה איז, איך האב א גאנצע סטאדע פון שעפעלעך, און איך האב דא א שמאלע טיר, וואס נאר איין בהמה קען אדורך גיין אויף אמאל, און איך לאז אדורך איין בהמה אויף אמאל, יעדע צענטע בהמה דארף מען נעמען אין בית המקדש, און ס'איז מעשר בהמה. יא? פיין. יעצט, יא, בכור והמעשר והפסח. קדשים קלים. יעצט, וואס געשעט? וואס געשעט איז אזוי, לאמיר זאגן איך מאך אפ, איך נעם די צענטע מיט די עלעפטע. איז עס שטותים, נישט דא אזא זאך, דו קענסט נישט נעמען די עלעפטע. די עלעפטע איז בזה, בזה אחר זה קענסט נישט נעמען די עלעפטע מעשר, ס'איז נישט מעשר. right? so, וואס איז יעצט געשען? דא געשען אזא מעשה. איך האב אדורכגעלאזט די בהמות, ס'האט זיך אדורכגעשטופט צוויי בהמות צוזאמען. קאטאסטראפע, און איך האב געזאגט מעשר. יא, זענען ביידע 10. און וואס געשעט דעמאלטס? די הלכה איז, אז זענען טאקע ביידע מעשר מספק. און איך דארף טאקע מקדיש זיין, whatever it is, איך דארף מאכן הקדש, געוויסע פאטענטן וויאזוי מ'קען זיך ארויסזען דערפון. basic איך דארף זיי ביידע ברענגען אלס א קרבן. איז איז זענען זיי ביידע מעשר, לכאורה אויב איך קען עס נישט טון בזה אחר זה, פארוואס ארבעט עס בבת אחת? קענסט מיר נישט דא זאגן אז איך האב גענומען ביידע בהמות אלס א האלבע מעשר, ס'איז דברים בטלים, מען דארף ברענגען די בהמה אויפן מזבח, איך קען נישט ברענגען א האלבע א האלבע א האלבע חולין בעזרה, זיי דארפן ביידע זיין מעשר. נו, וואס איז מיך דא ענטפערן? ענטפערט וואס? אה, שפעטער קען מען מאכן, וואס קען מען, ניין, שפעטער. יא, דאס דארף מען טון, און דאס דארף מען טאקע טון, אבער ווייטער דארף איך ברענגען ביידע בהמות אבער. ניין, אבער ער דארף נעמען, ער דארף נעמען מעשר ממקום אחר, ער דארף נעמען טבל ממקום אחר, די לוי גייט דארפן נעמען טבל ממקום אחר און מתקן זיין די 20. דא לכאורה גייט ער דארפן טון די זעלבע זאך, ער גייט, אה, דא אין הכי נמי, דא וועט ער נעמען די ביידע בהמות און זאגן אויב ס'איז א מעשר איז א, אויב נישט איז א שלמים, אין הכי נמי, לכאורה קען ער דאס טון. איז יעצט דא איז לכאורה אבער עס וואלט גארנישט געדארפט געשען, היות צוויי בהמות ביידע קענען נישט זיין מעשר בזה אחר זה, אויב ביידע קענען נישט זיין מעשר בזה אחר זה איז בבת אחת וואלט די תורה געדארפט זאגן okay דא איז יעצט גארנישט געשען, כל שאינו בזה אחר זה אפילו בבת אחת אינו. זאגט די גמרא ניין ס'איז נישט פשוט, ס'איז דא א הלכה אזוי, וואס געשעט ווען איינער ער חוש'ט אביסל און ס'גייט אדורך בהמות און ער ציילט זיבן, אכט, 10, אוי 10, ניין, איז די נעקסטע בהמה ער כאפט אז די 10 איז געווען ניין, איז ער ציילט אזוי, זיבן, אכט, 10, אה, okay, ניין, ניין, און נאכדעם, ער האלט שוין אינמיטן זאגן ניין, זאגט ער 10 נאכאמאל, right? so ער זאגט, ער זאגט basically 10, ניין, 10. איז וואס יעצט געשען איז, עס דא דא דריי בהמות וואס זענען מעשר, ווייל ער האט געזאגט 10 אויף 9 און 11, און די ניינטע איז דאך טאקע מעשר, right? יא? אה, איז די הלכה איז אז אלע דריי זענען מעשר. יא, ווייל ס'האט מיט זיין זאגן. איז, איז, וואס איז די, איז זאגט די גמרא, איז whatever, עס גייט זיין מורא'דיגע, עס גייט זיין מורא'דיגע complicated הלכות וואס מ'דארף טון מיט די דריי בהמות. אבער על כל פנים, זיי אלע האבן א נקודה פון מעשר אין דעם. און היות א מענטש זאגט מעשר בטעות, שאפט עס א געוויסע ענין פון מעשר, ממילא איז אויב אזוי זאגט די גמרא דא אויך, די סיבה פון אין הכי נמי נארמאל כל שאינו בזה הזה ולבזה אחת אינו, נאר דא האט ער קורא שם מעשר געווען אויף צוויי בהמות, און ממילא האבן זיי א דין פון מעשר. זאגט די גמרא, והרי מעשר בהמה דליכא לחצאין וליכא בזה אחר זה ואמר רבא, יצאו שנים בעשירי וקרן עשירי, איז די הלכה איז אז עשירי ואחד עשר מעורבים זה בזה, זענען אויסגעמישט איינער מיטן צווייטן, גמרא ניין שאני מעשר בהמה דאיתיה בטעות דתנן, קרא לתשיעי עשירי, ער האט גערופן די ניינטע צען, ולעשירי תשיעי, ווייל ער האט זיך צומישט האט ער געזאגט אה ניין צען, סאו ער basically איז ער די מענטש וואס שבת האט אנגעצינדן א light זאגט אוי שבת, לעשט אויס די light און זאגט אה ער צינדט צוריק אן די light, יא? כמעט שוין געשען צו multiple מענטשן וואס איך קען. איז דאס איז basically געשען מיט אים. איז איז וואס די הלכה? איז די הלכה איז אז תשיעי תשיעי ולאחד עשר עשירי שלשתן מקודשין. און ממילא היות ס'איז בטעות, און ממילא זאג איך דאך אז דאס איז א שטיקל טעות, און וועגן דעם איז האבן זיי אלע האבן די ביידע מעשר, אבער ווייטער אונזער כלל וכל שאינו בזה אחר זה איז נאך אלץ אמת. ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם פיין. יעצט זאגט די גמרא okay. די הלכה איז אז ווען איינער ברענגט א קרבן תודה, איינער ברענגט א קרבן תודה דארף ער ברענגען פערציג חלות. פערציג חלות, צען פון יעדע מין, איז ער דארף ברענגען פערציג חלות. יעצט דער מענטש האט מקדיש געווען די חלות, דארף מען מקדיש זיין די חלות, איז ער האט מקדיש געווען אכציג חלות. איז וואס איז די הלכה מיט די מיט די מיט די situation? לאמיר זען. הרי תודה דליתא בטעות, דא נישט שייך די ענין פון טעות. וליתא נמי בזה אחר זה, דו האסט קיין option פון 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 מקדיש זיין. נאך דו האסט מקדיש געווען פערציג, קענסט שוין נישט זאגן די פערציג זאל אויך זיין קדוש מקדושת תודה, אין כזה דבר. ס'דא פערציג, די תורה זאגט נישט דא קיין נישט דא קיין אכציג. וואס איז די הלכה? תודה שנשחטה על שמונים חלות. די תודה איז נשחט על שמונים חלות. וואס איז די הלכה? חזקיה אמר, קדשו לארבעים מתוך שמונים. פערציג פון די פון די שמונים זענען קדוש. רבי יוחנן אמר לא קדשו לארבעים מתוך שמונים. ס'איז גארנישט געשען. איז אונזער קשיא איז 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 לכאורה לויט חזקיה, אונז וויל מיר פארשטיין, לויט חזקיה ווי פארוואס איז קדשו לארבעים מתוך שמונים? לכאורה כל שאינו בזה אחר זה אפילו בבת אחת אינו. דא דא אכציג, אכציג ארבעט נישט בזה אחר זה, אויב אכציג ארבעט נישט בזה אחר זה וואלט גארנישט געדארפט געשען. איז לכאורה א קשיא פון חזקיה. זאגט די גמרא אמר רבי שמעון לוי, נישט אמר רבי שמעון לוי, mistake. רבי שמעון לוי האט שוין לאנג נישט געלעבט, דער האט נאכגעזאגט זאכן פון חזקיה, רבי זירא. אמר רבי זירא, נישט לאנג געלעבט, יא, פשוט נישט געקענט, ער איז א דור פריער. איז איז אמר רבי זירא, הכל מודים, כל היכא דאמר קדשו לארבעים מתוך שמונים, קדשו. מען דארף דא מאכן סדר. כולי עלמא מודה, ווען ער זאגט אז פערציג פון די אכציג זאל ווערן קדוש איז בסדר גמור, ווייל דעמאלטס איז זיין תודה נישט נשחט אויף שמונים חלות און נשחט אויף ארבעים חלות. אויב ער זאגט לא יקדשו ארבעים אלא אם כן יקדשו שמונים, אויב ער זאגט איך וויל דווקא מאכן אכציג, זאגט מען אים גיי צוריק אהיים. לא קדשו. לא נחלקו, וואס איז מחלוקת אלא בסתם. ער רוקט זיך אן צום בית המקדש מיט אכציג חלות. אונז ווייסן מיר נישט וואס גייט פאר אין זיין קאפ. יעצט ס'קען זיין ער וויל אלע אכציג וואס דעמאלטס געשעט גארנישט. ס'קען זיין ער איז א נארמאלער מענטש עטוואס און ער וויל בעצם נאר פערציג און פארוואס האט ער געברענגט אכציג? just in case. יא אידן מען ברענגט דאך נישט אייביג דאס, מען ברענגט just in case וואס גייט געשען זי וועט פארלוירן ווערן, ס'וועט טמא ווערן, אין יענע צייטן איז טומאה א real real problem. יא וואס איז געשען ס'וועט טמא ווערן, כל מיני חששות, ער איז א safe מענטש ער האט געברענגט אכציג, so איך ווייס נישט פארוואס ער האט זיי געברענגט. איז דאס די מחלוקת, אונז וויל די מחלוקת איז, איז ער א דווקא'ניאק איז דעמאלטס איז גארנישט ווערט, און דאס האלט רבי יוחנן, און חזקי זאגט ניין, ער האט סתם געברענגט פאר אחריות, אויב אויב ס'וועט פארלוירן ווערן, ס'וועט טמא ווערן אדער whatever. איז דאס די מחלוקת. לא נחלקו אלא בסתם, מר סבר לאחריות קא מכוון, מר סבר לקרבן גדול קא מכוון. און אויב ס'איז א קרבן גדול וועט עס נישט העלפן. פיין. וועגן דעם האט עס ווייטער קיינער נישט סותר געווען אונזער כלל פון כל שאינו בזה אחר זה אפילו בבת אחת אינו, ווייל אונז רעדן מיר אויף א אופן ווי ווי ווייטער ער וויל נישט מקדש זיין אלע אלע אכציג, פארקערט אויב ס'איז קדשו ארבעים מתוך שמונים איז נאר ווייל איך האלט אז ער מיינט נישט מקדש צו זיין אכציג. פיין. פרעגט די גמרא, רבא, למה ליה לשנויי כרבה? תיפוק ליה משום קידושין שאין מסורין לביאה? זאגט די גמרא, לדברא דרמי בר חמא קאמר. די גמרא פרעגט, רבא האט א מהלך וואס איז מסביר די משנה כמין חומר. פארוואס דארף ער איינזעצן ווי רבה? זאגט די גמרא, ער זעצט איין ווי רבה ווייל ער האט א conversation מיט א צווייטן, און יענער, אויב ער גייט אויב ער גייט איינזעצן די משנה לפי זיין מהלך, קען ער אים זאגן איך דינג זיך מיט דיך. וועגן דעם ער זעצט איין ווי רבה, וואס רבה'ס דין האט יעדער אנגענומען אז כל שאינו בזה אחר זה אפילו בבת אחת אינו, און אויב אזוי שטימט אונזער משנה אז אויב איינער מקדש שתי אחיות, היות דו קענסט נישט מקדש זיין איינס נאכן צווייטן, קענסטו זיי נישט מקדש זיין אויף אמאל. איז וואס איז דער דין פון רבא? דער דין פון רבא איז קידושין שאינן מסורין לביאה. די idea פון דעם איז אזוי, קידושין. קידושין איז פאר די function אז א מאן און ווייב זאלן וואוינען צוזאמען. דאס איז די איינציגסטע סיבה א מאן זאל מקדש זיין א פרוי. Right? יעצט, וואס איז מיט קידושין וואס גייט קיינמאל נישט קענען צוברענגן צו דעם? איז איז בעצם קען א מענטש זאגן okay, איז דא דא א ספק קידושין, און דארף מען א גט, דארף מען דאס, איז כל מיני, רבא טענה'ט, אויב קידושין גייט נישט קענען צוברענגן צו צו די נעקסטע step, איז די קידושין לכתחילה גארנישט. Case in point, אויב איינער מקדש צוויי שוועסטערס, יעצט אזוי, אויב איינער מקדש צוויי פרויען אויפן גאס, ער גייט צו צו צוויי פרויען, ער געבט זיי, ער געבט א פרוטה, ער זאגט איינער פון ענק זאל ווערן מקודש פאר מיר. איז וואס געשעט איז אז די ביידע פרויען זענען מקודש מספק צו אים, זיי דארפן ביידע א גט אויב זיי ווילן חתונה מיט א צווייטן, און קען זיין ער דארף זיי ביידע מקדש זיין individually נאכאמאל, קען זיין אז נישט ווייל זיי זענען ביידע עטוואס מיוחד, קען זיין קען זיין ער קען זיך פארלאזן אויף קידושי ביאה, כ'בין נישט זיכער, אבער כמובן, אבער עס איז א mess, אבער זענען מקודש מספק, ווייל בעצם מען קען חתונה מיט ביידע, די קידושין קען exist ן אלס א קידושי ספק, אבער אויב איינער גייט צו צו צוויי שוועסטערס און ער זאגט אחת מכן מקודשת לי, היות די קידושין, whatever whichever one it is, די קידושין צו די פרוי וואס, עס איז דאך דא איינער וואס איז יא מקודשת צו אים, לכאורה, right? איז היות, נאר איך ווייס נישט וועלכע, היות די קידושין צו יענע פרוי גייט קיינמאל נישט קענען צוברענגען ווייל קען זיין זי איז אחות אשתו, און ממילא די קידושין קיינמאל נישט חל לכתחילה. איז דער קידושין void, דער קידושין איז גארנישט ווערט. היות דער קידושין גייט קיינמאל נישט קענען צוברענגען אז ער זאל וואוינען מיט דער פרוי, ווייל זי איז ספק אחות אשתו, נישט דא קיין קידושין. דאס איז שיטת רבא, קידושין שאינו מסינא לביאה, לא הוה קידושין לויט רבא, און אביי דינגט זיך אביי האלט א יא, און דאס איז איינס פון ילקוט גם by the way. דאס איז איינע פון די זעקס פלעצער ווי די הלכה איז ווי אביי. על כל פנים לאמיר, איז זאגט די גמרא איתמר, קידושין שאינו מסינא לביאה, אביי אמר הוה קידושין רבא אמר לא הוה קידושין. אמר רבא, ווי האב איך געלערנט די הלכה פון בר אהינא? בר אהינא אסברא לי, כי יקח איש אשה ובעלה, שטייט אין פסוק כי יקח איש אשה, איינער האט חתונה מיט איינער מקדש זיין א פרוי, לקיחה, דאס איז קידושין, איז בר אהינא האט מיך געלערנט צו דרש'ענען דער פסוק כי יקח איש אשה ובעלה, ווען ס'איז שייך בעלה איז דא קידושין, ווען נישט נישט דא קיין קידושין. קידושין מסינא לביאה הוה קידושין, שאינו מסינא לביאה לא הוה קידושין. תנן, יעצט גייט די גמרא פרעגן קשיות אויף רבא, אויף די דין, די חידוש פון קידושין שאינו מסינא לביאה איז נישט לכתחילה חל קיין קידושין, המקדש אשה ובתו אשה ואחותו כאחת, איינער מקדש, ער גייט צו צו א פרוי מיט איר שוועסטער אדער איר מאמע אדער איר טאכטער, און ער זאגט ביידע פון ענק זאל ווערן מקודשת צונאזאם. זאגט די גמרא, אה, צונאזאם איז א פראבלעם, וואס איז אויב ער זאגט איינס פון ענק זאל ווערן מקודשת, איז נישט קיין פראבלעם. הא אחת מאשה ובתו אשה ואחותה איז יא גוט, איי זאגט נישט איינעם סימן לביאה. תנא מקדש ובתו אשה ואחותה כאחת זיינען מקודשות, הא אחת מאשה ובתו אשה ואחותה מקודשות ואמאי, קידושין שאינו מסינא לביאה נינהו, איז דאך קידושין שאינו מסינא לביאה. אונזער משנה איז מדגיש אז די סיבה פארוואס זיי זענען נישט מקודשים ווייל איך וויל זיי ביידע מקדש זיין אויף איינמאל, אבער אויב איך וויל עס צעטיילן, און איך וויל זאגן איינער פון ענק זאל ווערן מסוב און זאל ווערן מקודשת, לכאורה לויט אונזער משנה וועט אויסקומען זי יא מקודשת, ס'איז קידושין שאינו מסינא לביאה. תיובתא דרבא. אמר לך רבא, איז רבא ענטפערט נישט די קשיא, כדרכו, יא, אייביג פרעג איך דיך צוריק א קשיא, דו פארשטייסט יא? זאגט רבא, דו פארשטייסט יא די משנה? לטעמיך, אימא סיפא, מעשה בחמש נשים, בהם שתי אחיות ולקח מהם כוש שתיים שלנו שש זאת ואמר הקח מקדוש לי וכו' זוי, ואמר לכם אין אחיות מקודשות. וואס איז דא געשען? וואס איז דא געשען איז, אז ער מקדש געווען פינף פרויען, און צוויי פון זיי זענען געווען שוועסטערס, און די הלכה איז, אה אה, און די הלכה איז אז אז ער מקדש געווען פינף שוועסטערס, און פינף פרויען און צוויי פון זיי זענען געווען שוועסטערס, איז דריי זענען מקודשות און צוויי נישט. זאגט רבא איך פארשטיי נישט, לויט דיך, דו ביסט דאך מודה דא אז אז די שוועסטערס קענען נישט ווערן מקודשת, right? ווייל ס'איז כאחת. איז אויב אזוי פארוואס זענען די אנדערע יא מקודשות? לכאורה, ס'איז דא א, אויב איך גיי צו צו א מענטש און איך זאג אים הער מיך אויס, איך וויל געבן מיין phone א מתנה פאר דיך מיט דיין doggy, ס'איז א מתנה בשותפות, ענק זאלן עס ביידע האבן, וואס איז די הלכה? די הלכה איז אז ביידע, עס איז גארנישט געשען, פארוואס? ווייל יעדער ווייסט א doggy קען נישט באקומען גארנישט, ער האט נישט, ער קען נישט קונה זיין בעלות, ער האט נישט קיין בעלות, און ממילא איז אויב דו עס אויך נישט באקומען. איז אויב איין קנין האט אין זיך עפעס וואס איז void און עפעס וואס איז גוט, זאג איך אז לכתחילה די גאנצע זאך געשעט נישט. זאגט רבא איך פארשטיי נישט, אויב אזוי פארוואס זענען די אנדערע דריי מקודשות? אויב צוויי פון זיי זענען נישט מקודש וואלטן אלע נישט געדארפט זיין מקודשות. איז דו האסט א משנה, דו פארשטייסט נישט אונזער משנה anyway. דו מוזט מסביר זיין אונזער משנה אנדערש. און פרעג מיך נישט קיין קשיא פון א משנה וואס דו פארשטייסט נישט. זאגט די גמרא, אחותי דאינה מקודשת הא נכרית מקודשת, היכי דמי. אי דאמר כולכם, אויב ער האט געזאגט כולכם, ער האט געזאגט אלע פון ענק זאלן ווערן מקודשת, קני יד וחמור, ויד וחמור לא קנה. אלא לאו דאמר אחת מכם, פארקערט, נישט נאר דו פארשטייסט נישט, א ראיה צו מיר. ער זאגט, מען רעדט נישט דא ער וויל מקדש זיין אלע פרויען, ער וויל נאר איינע פון זיי. פארקערט, רבא ברענגט א אייזערנע ראיה צו זיך. ער זאגט ס'קען נישט זיין אז ער וויל מקדש זיין אלע פינף צונאזאם. אלע פינף איז קני יד וחמור. לכולי עלמא קען אלע פינף נישט ווערן מקודשת, ווייל אפילו לויט אביי איז קידושין שאינה מסורה לביאה הוה קידושין, אבער כאחת קען מען נישט. איז ממילא איז היות דא איז די אחיות נישט חל, קענסט נישט זאגן אז מען רעדט פון כאחת, מוזטו זאגן אז מען רעדט פון אחת מכם, ער גייט צו צו פינף פרויען און ער געבט זיי קידושין און זאגט איינער פון ענק זאל ווערן מקודשת, איז נישט חל, פארוואס? ווייל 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 היות איינע פון די שוועסטערס זענען נישט חל, ווייל ס'איז קידושין שאינה מסורה לביאה, איז שוין קיינער נישט חל ווייל ס'איז קידושין ווייל ס'איז פסול'ע קידושין. זעהסטו פון דא אז קידושין שאינה מסורה לביאה לא הוה קידושין. פארוואס? again, לאמיר עס אויסשמועסן, ווייל היות לויט אביי וואלט דאס געדארפט חל זיין, פארוואס? ווייל קידושין שאינה מסורה לביאה איז גוטע קידושין. איז דאס איז גוטע קידושין. ער גייט צו צו פינף פרויען, יעצט אין הכי נמי, און אין די פינף האב איך א ספק מיט די שוועסטערס, אבער נאך אלץ די אנדערע דריי האב איך נישט קיין ספק, און אפילו מצד די שוועסטערס איז עס אויך חל, ווייל קידושין מסורה לביאה הוה קידושין, איז די קידושין חל. אבער לויט רבא, וואס רבא איז, אבער לויט רבא, אבער לויט רבא מאכט sense די דין אז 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 ס'איז יא חל, מיינונג אזוי. דארף דאס גוט אויסשמועסן. לויט אביי וואלט דער קידושין, וואלט דער קידושין געדארפט זיין void. איין מינוט. לויט אביי, ניין לויט אביי, איין מינוט, נאכאמאל, ס'שטייט אז עס גייט אדורך. ס'שטייט, נאכאמאל, די שאלה איז פארוואס די שוועסטער זענען נישט מקודשות, דאס איז די שאלה דא. לויט אביי וואלט די שוועסטערס, וואלט די שוועסטערס אויך געדארפט זיין מקודשות. דאס איז די ווארט. יא! מאך נישט ניין. לויט אביי, נאכאמאל, וואס איז די הלכה? די הלכה איז איינער גייט צו צו פינף פרויען, און ער זאגט, יעצט, וואס רבא איז מוכיח step one, מ'קען נישט דא רעדן ער וויל מקדש זיין אלע פינף. ווייל ס'איז קני יד וחמור. אלע פינף קען זיכער נישט ארבעטן. איז אלא מאי געזאגט אחת מכם. זייער גוט. איז די רגע זי זאגט אחת מכם, פארוואס אויב אזוי פארוואס אין אחות מקודשות? לויט אביי איז קידושין שאינה מסורה לביאה הוה קידושין, איז אחות דארף מען אויך ווערן מקודש מספק. איין, איך ווייס נישט וועלכע. איך זאג קידושין שאינה מסורה לביאה, אבער איינער, meaning די ספק דארף זיין צווישן אלע פינף פרויען. ער וויל דאך anyway נישט חתונה האבן דא מיט פינף פרויען, ער וויל דאך חתונה האבן מיט איינע. און ממ אבער די ספק וואלט געדארפט זיין צווישן אלע פינף. בשלמא לויט רבא קען די ספק נישט זיין צווישן די שוועסטערס ווייל ס'איז קידושין שאינה מסורה לביאה די ספק נאר צווישן די אנדערע דריי. אבער לויט אביי דארף די ספק זיין צווישן אלע פינף. זאגט די גמרא מורא'דיג, מורא'דיג געוואלדיג, האסט מיך משכנע געווען אז די סיפא איז א גוטע ראיה צו דיך. די רישא איז דאך נאך אלץ, כ'האב דיך געפרעגט א גוטע קשיא אין די רישא. יא, איז די גמרא איז לרבא קשיא רישא, לאביי קשיא סיפא. גמרא אביי מתרץ לטעמיה רבא מתרץ לטעמיה אביי מתרץ לטעמיה איז ער גייט לערנען די משנה אזוי המקדש אשה ובתה אשה ואחותה כאחת איינער מקדש א מאן מיט א פרוי א פרוי מיט איר שוועסטער צונאזאם אינן מקודשות הא אחת מאשה ובתה מאשה ואחותה מקודשות אפילו ס'איז קידושין שאינן מסורין לביאה ואם אמר אויב שמועסט ער אויס הראויה לביאה תתקדש לי, אה, אויב זאגט ער אז ס'זאל זיין אויף אופן וואס ס'זאל זיין ראויה לביאה איז דעמאלטס טאקע נישט מקודשות ווייל ס'גייט קיינמאל נישט זיין ראויה לביאה ווייל ס'איז א קידושין ספק צווישן אשה ואחותה און ס'איז א ספק קרוב צו יעדער איינער. case in point, מעשה נמי בחמש נשים ושתי אחיות והקדשתן מקודשות איינער ואמר הראויה לי מכם תתקדש לי און ער האט געזאגט הראויה לי מכם תתקדש לי ואמרו חכמים אין אחיות מקודשות ווייל די אחיות גייען נישט זיין ראויה. אבער די אנדערע דריי איז פערפעקט, איז ראויה, און ממילא אוודאי קידושין שאינן מסורין לביאה איז חל, אבער אויב דו שמועסט אויס ס'זאל דווקא זיין ראויה לביאה איז עס חל, איז הכל לפי תנאו. רבא מתרץ לטעמיה. המקדש אשה אשה ובתה אשה ואחותה כאחת, המקדש אשה ובתה אשה המקדש אחת מאשה, זעסט? אחת מאשה ובתה, או אחת מאשה ואחותה, יעצט די פאל איז נישט געשטאנען אין משנה, אבער פון די סיפא זעה איך אז דאס איז פשט אין די משנה, נעשה כמי שקידש אשה ובתה ואחותה כאחת ואינן מקודשות. אויב איינער מקדש אחת מאשה ובתה ואחותה, וואס דעמאלטס איז קידושין שאינן מסורין לביאה, איז כאילו ער האט מקדש געווען ביידע צוזאמען, איז ביידע צוזאמען איז זיכער ער ארבעט נישט. און מעשה נמי בחוש נשים ושתי אחיות וכך מקודש עם כלכם ואחת משתי אחיות מקודשות לי, בכל קודש ואמרו חכמינו קדושות מקודשות, ווייל ס'איז קידושין שאינן מסורין לביאה אבער די אנדערע איז יא חל. לאמיר לערנען נאך איין תא שמע און דארט וועט מען בלייבן. תא שמע, אויף די יסוד פון קידושין שאינן מסורין לביאה, המקדש את בתו סתם. איינער גייט צו צו א צווייטן, ער זאגט אים, איך בין מקדש דיין טאכטער, זאגט ער געוואלדיג, יעצט האט ער פון זיבן טעכטער, יעצט האט עלטערע טעכטער, וואס זיי איז בכלל נישט אין זיין רשות מקדש צו זיין, און די הלכה איז, עס פארשטייט זיך, אז די קטנה איז, די בוגרת איז אינה בוגרת בכלל, דאס איז פשוט, right? זאגט די גמרא, הא קטנות בכלל. לכאורה מה מקדיש שם זינען לביאין, האט פיר, האט פיר טעכטער, זענען אלע זיבן אכט ניין צען, און ממילא זאגט די גמרא, זאגט די גמרא, זאגט די משנה, אז די אז די קטנות זענען בכלל, לכאורה איז קידוש איינעם זינען לביאה, ווייל זענען אלע שוועסטערס, און אויב זענען אלע שוועסטערס, זענען אלע ספק מקודשת, איז קידוש איינעם וואלט קיינער נישט געדארפט זיין מקודשת. והמקדיש שם זינען לביאה ניני תיובתא דרבא, אמר לך רבא, כ'מיין ס'קינד געשיינט שם אלא גדולה קטנה, האט צוויי טעכטער. ממילא נישטא קיין ספק, די גמרא האט צוויי טעכטער, איז וואס ערשטנס האסט געזאגט בוגרות, האסט געזאגט אינה בוגרות בכלל, די עלטערע מיידלעך זענען נישט אין די אין די conversation, האסט געזאגט בוגרות, זאגט ער ניין, איך מיין נישט זאגן בוגרות זיינע עלטערע טעכטער, ער האט געמיינט צו זאגן אלע עלטערע טעכטער אין די וועלט, יא, נישט דא, בוגרות זענען קיינמאל נישט בכלל, אין any case וואס דאס גייט געשען איז בוגרות נישט בכלל. מיין בוגרות בוגרות דאמר, איך מיין למעמען, זאג מיר נישט כח. מורא'דיג. איינער האט א צוואנציג יעריגע טאכטער און איינער האט א צען יעריגע טאכטער, די צוואנציג האט ער נישט קיין רעכט מקדש זיין, די צען יעריגע האט ער יא, און האט נאר צוויי טעכטער, קא משמע לן, איך מיין מקדש זיין. מורא'דיג. איך האב דאך עס אליין געוואוסט. זאגט די גמרא ניין. אז מען רעדט אז זי האט אים געמאכט א שליח. זי האט אים געמאכט א שליח, די עלטערע, זאג איך ווייטער אז ווען ער מקבל קידושין איז ער מקבל פאר די יונגערע. זאגט די גמרא פשוט, ווייל די עלטערע דארף אפילו האט ער געמאכט א שליח די געלט דארף ער איר געבן. און די יונגערע האלט ער די געלט, איז נו, דו זאג מיר, ווען ער קומט דא מאכן געלט אדער נישט, וועלכע גייט ער נעמען? פשוט גייט ער נעמען דער וואס ער גייט מאכן געלט. די גמרא, ניין, די טאכטער האט אים געזאגט, די עלטער, די טאכטער האט אים געזאגט, זיי דו מיין שליח און דו קענסט האלטן די געלט. זאגט די גמרא, אפילו הכי קומט די משנה זאגן א חידוש, אז היות די יונגערע טאכטער איז זיין מצוה איר חתונה צו מאכן, די עלטערע טאקע איז ער א שליח און ער מאכט געלט, אבער ס'איז נישט זיין ביזנעס, ס'איז נישט, ער האט נישט די מצוה דא, ממילא זאג איך אז ער וויל ענדערש טון די מצוה, דאס איז די חידוש פון אונזער משנה, לאמיר עס ליינען אינווענדיג. אי הכי מאי למימרא הכא במאי עסקינן דשוית שליח, מאי דטעמא כי מקבל קידושי אדעתא דידה קא מקבל קא משמע לן דלשווק איניש מידי דאית ליה הנאה מיניה און ער טוט און ער טוט עפעס אנדערש און ער נעמט די זאך וואס האט נישט קיין הנאה. זאג מיר מי לא עסקינן דאמרה לה קידושי לדידך, מען רעדט אז זי האט געזאגט דו קענסט האלטן די קידושין אויכעט, זאג מיר אפילו הכי לשווק איניש מצוה דרמיא עליה ועביד מצוה דלא רמיא עליה, און היות די יונגערע טאכטער איז רמיא עליה קומט מען זאגן די משנה אז די חידוש איז אז אפילו די עלטערע טאכטער האט מען געמאכט א שליח און די עלטערע טאכטער האט געזאגט קענסט האלטן די קידושין אויכעט, אפילו הכי זאג איך אז ער האט געוואלט טון די מצוה וואס ליגט אויף אים, און ער האט מקדש געווען זיין יונגערע טאכטער, אבער ווייטער, עס האט נישט מיט די שם מסירה לביאה ווייל ער האט נאר איין טאכטער.